Маска мӗншӗн тӑхӑнманнине ӑнлантарма хӑтланнин усси ҫук. Тӗнчипе сарӑлнӑ чиртен хӳтӗленмелли хатӗрсемсӗр ҫӳрекенсене малашне штрафлаҫҫӗ. Транспорт министерствинче тата полицире ӗҫлекенсем тӗп хула урамӗсем тӑрӑх черетлӗ рейда тухрӗҫ. Вӗсем халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнсенче транспортра ҫынсем йӗркене еплерех пӑхӑннине тӗрӗслерӗҫ. Республикӑра пурӑнакансем халиччен те ҫак чир хӑрушлӑхне ӑнланса илмен-ши е урӑх сӑлтавпа хальхи вӑхӑтра килтен маскӑсӑр тухмалла маррине ниепле те хӑнӑхса ҫитейменнисем шел пулин те ҫаплипех пур, теҫҫӗ куллен рейда тухакансем. Хӳтӗлев хатӗрӗсем пирки аса илтерекен пӗлтерӳсем те кашни утӑмра тенӗ пек. Республикӑра чир лӑпланас пирки вара хальлӗхе шутламалли те ҫук. Ҫавна май чӳк уйӑхӗнче йӗркене пушшех ҫирӗплетме тивнӗ. Йӗркене пӑснине палӑртсан ахаль ҫынсене пин тенкӗрен 3 пин, должноҫрисене 10 пинрен 50 пин, предпринимательсене 30 пинрен 50 пин тенкӗ таран штрафлама пултараҫҫӗ. Анчах пассажирсем кӑна мар, водительсем те маска пирки манаҫҫӗ. Маршрутлӑ автобус рульне тытса пыракан тӗлӗшпе те ҫак сӑлтавпах акт ҫырчӗҫ. Вӑл ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекторне курсан тин маскине тӑхӑннӑ. Рейда тухнисем транспорт чарӑнӑвӗнче те асӑрханулӑх пирки манмалла мар теҫҫӗ. Тем тесен те автобус кӗтнӗ хушӑра унта ҫын йышлӑн пуҫтарӑнать. Чӑваш Ен ертӳҫин хушӑвне улшӑнусем кӗртнӗ хыҫҫӑн халӑха турттаракансен те хушма йӗркене пӑхӑнмалла. Ҫакӑ транспорта дезинфекцилессипе ҫыхӑннӑ. Рейса тухас умӗн, рейс хыҫҫӑн кунне 3 хутчен салона ятарлӑ им-ҫампа тасатаҫҫӗ. Оператор малтан автобусне ҫӑвать, кайран дезинфекцине тӑвать. Ун хыҫҫӑн водитель автобусне урама тухса лартать те уҫӑлтарать 15 минут. Кайран рейсе каять. Республикӑра коронавирус аталанассине хирӗҫ тӗрлӗ енлӗн кӗрешнӗ хушӑра Чӑваш Енре пурӑнакансем хӑйсем сывлӑхне сыхлас тесе мӗн тӑваҫҫӗ? Кун пирки Шупашкарта пурӑнакансемпе калаҫрӑмӑр. Транспортпа ҫӳремест, ҫуран ҫӳреп. Вообще транспорт ҫине лартмасть. Транспортра, суту-илӳ центрӗсенче, ӑҫта халӑх питӗ нумай, эпӗ ялан маска тӑхӑнатӑп. Тепре ӗнтӗ халӗ те пулин те маска пулӑшать-ши тесе, анчах та ӗнтӗ эпӗ ҫакӑнпа килӗшместӗп. Тӑхӑнни вӑл все равно тӑхӑнманни мар тесе шутлатӑп. Пӑртак та пулса все равно пулӑшать. Анчах та каласа хӑварасшӑн, нумайӑшӗ маскӑна тӗрӗс мар тӑхӑнаҫҫӗ. Ҫӑварне хуплаҫҫӗ те, сӑмси те вара янахӗ те уҫӑ. Тӗрӗс тӑхӑнас тесен сӑмса хупланмалла, ҫӑвар та хупланмалла, янах та хупланмалла. Ку пек ӗнтӗ все равно сыхлану вӑйлӑрах пулать тесе шутлатӑп. Урамран кӗрсен ӗнтӗ алсене ҫӑмалла, антисептиксемпе усӑ курмалла. Ну, алӑсем ҫӑвапӑрӗнче урамран кӗрсен кашнинчех коронавирус пуҫланса кайрӗ те, и постоянно тӑхӑнса маска, перчатки. Маскӑпа ҫӳреп. Килте лармасть, больницӑна каяп. Тути-ҫури пур ҫӗре ҫӳреп. Килтен тухмастпӑр, вот больница ҫӳремелле те чирлеп те вон мекӗрленсе утап. Чтоб никам та ан чирлетӗр, часрах иртсе кайтӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Михаил Солин.